주자라 아니나 정랑바 유 가당 지자나就是키고 그냥 레 정랑바나 마도자 나자 아강 킬람노 양치발라就是알라모와자성 탈리 아데사 아니우바이나 아증다 추초체네 리바자 아니우바 코린라 타레냐 타쿠 아잘라 이 아초망 나닝땅 아카이야 나 수마제티 이지 레 아제바 리레 히 증랑바 유리레 증랑바 유 니차 차키나 저서 증랑바 유인 바이블 아시 증다 출라나 고 아히 증다 출라나 카르 비친 저서 창다나 바농 증랑바 요 아초망히 저이사나 람팅데 투차쇼나 아초망이 데 amazing grace 아니면은 아초망 보츠로 이사나 카트비 람팅할라 힐라 achana iba definition katu bible khuna chosa definition jaba grace yo iba choma yo za thinghala tsungrang ba yo god unmerited favor god is his undeserved kindness ajate yore ajane isate maling choba nate ite maling choba ijena ngucha nguchuna earn cha choba ma hiba tsungrang ba yo choma za tani ijena ije the deserve machaba tsamana apio achomang apio amwanung la isa noro choba khatulile hachana hipa bible khune isa khyangi che soba cha chalile achana hipa ajingda chola khodi san thingarna the word grace mahala graciously hipa he thana le bacha ajingda chola thingala 185 times joisa thana lile ahi ajingda choko asi ajingda chola
tingala ko Apostle Paul nas apio epistles apio shetila there is more than 100 times that there is used hanalile Apostle Paul nas hipa grace hi azinda chula thingte first grace achoma cha khate isa nguro khala lipo shitela isa ngono lipo shiti tharo kela thinghala tsang bayo achoma cha no ha cha licho isa ngono ha cha ba hila ina apam passage apam matkre tanya hila thana le bacha but Noah found grace in the eyes of the Lord idayuna lele isa yudana la ta Noah tela apatumba kanyang licho ida isa yudana la thana lele atin hila grace first grace appears hapa Old Testament la Genesis 6:8 la chala isa ngunong hiba tu kada chona Noah bikhla Noah maling azurisa ni chara makhilong na lerbai tanya sala kada chu Noah maling changang ba yo grace hi changang ba yo achong cha api maling mucho isana thing mathe khala isai na UK na mathe na lile Noah bikhla alimila le ba ni chara pum athani amani ne chingnal cho ko sa changang ba chingti Noah ko abi kuchi cha khunala changang ba using la bai chana le ba malicho changang ba commandments choosing aichina akang kuchi rana le ba malicho ko changang ba na makhini ba changang ba na thani ba palu cha cho palu licho kang cho la tingbi bo mache mala mashi changang ba nyam na le ba ni charti tu cha cho isa nangure azingda chula thali isan thingkhang la hachan na changang ba na apina changang ba na determine cha cho alimi hi cha limila le ba ni charti hirina adela biyo cho manyara cho cha iba limila de la yukhaba khaturo judgment khaturo no ko hacha bacha ki malam khuna alimi hi sha chotok be no bakhanga changang mana choisa ningcho cho last Bible passage Bible lesson ko the thina grace khate appears ha saro khangla revelation lesson ngono book of Revelation la misha cho shitila misha cho changa wa chapter 22 verse 1 achanga pala hilayuna lile the grace of our Lord Jesus be with you all amen tayuna lile ko achan the grace of our Lord Jesus Christ be with you all amen pakla iba azingda cho hi seal sa cho iba azingda cho close sa cho ani miano changang ba yo achuma cha hila isa yulana syul yun le ba apatumba jisu achomang nara atmonte ling amen pakla sa yuna lile he changang ba alimela thingkhang la changang ba yo achomang hi cho lipo te na cho se ni char de khang changang ba na hita to ma pe cha ara mani ra cho cha ara thani ra cho cha pakla changang ba na cho se ta to ma pe cha ta ni changang ba yo achomang la ta yok pa cho changang ba yo achomang yok pa cho ko isa na changang ba yo grace hi khat bi kho de lam thar na changang ba yo grace cha isa na kho te sin ko mit charo isa na amani shi to de changang ba na ha cha ba moment la ne isa kyang ma kya se ba ma sa so ba ha isa na lam thinga la changang ba yo achomang lile changang ba yo achomang kun he doesn't kill us when we sin against God ko isa apm hila zero na lerti isa apm changang ba yo achomang khu ne isa khamcho lerti lile isa apm changang ba jingdi isa apm Roman chitla yu chorisa lang khatuma ne lang khatula tunang khatuma ne tunang khatula changang ba jingdi shokchorati changang ba jingdi longchorati changang ba nyamrati changang ba makanyang sorati lile isa apm na ko changang ba yo grace khunatu isa riki khamcho changang ba ne ta chi noroyale ko hachana ko te isa na changang ba yo changang ba jingdi repent haro isa mani aya changang ba imalang ko ikyang malang be chana I chame ko I chume yong me ko ina arakhe male machana office la lang the muchi na chuko ikyang malang be chang malang chingerna ko te changang ba de repent haro zada de changang ba chana forgiveness ngure ko achaba grace and then in the receives hare hachana shomalang isa hipa kayong sa January date wonan tike pa khang isa na li na ro de changang ba jingdi khatoi isa na chame lo changang ba na makhnya ba tutur isa nguchime na lo hachis isa na khatibi lam thing na yanong isa na achangala changang ba de ningchoda ba tangkhida na cha khatu khino hachani hiriri lam thing de changang ba la khatoi ani myano achomang ani myano achoma na chimlam thole ba changang ba isa na ngura ba hachana hila isa na thing hala
as he's as in that chula sana khat bi bakang khada cham isala hita chi zungang bar jing de chome chame ngu chime zungang mana kamcho ba chara ba tanya khada chuna no ha be khala ni chara cha to de kimalam khu na chura sa so khang cho no ha ku thi tu ma khada chuna sa so cho esan lam thing khala our historical background esan yang chi no ngai history like you na le ba cha no ha de zungang mana cha ba ark ha cha ba ark club na ba khana zungang mana yo ba ni mong ti na kaun cha ba kimalam na alimi hide nitardi de judgment roba hataba nimong tashila cha 75 to 100 years tachir bai animiano atan 75 to 100 years tsang bar you grace spirit arni da yopa chwe tsang bana khote tu che hiri nitardi ar manila na so repent cha yang la ro no bokana tsang bana yingcho 75 to 100 years lamthing tsang bana zada yingcho tanyesala iba noha chi chai noha be khala nitardi na noha na kitang kalabiate ark kalabiate abikhang ochi macha manye na choji jena UK lai sanang ule zang ba yang himala ar manila na chame ko bakang zang ba yang ronuma pa abikhang king there is a choji je macha manye ro choba ko zang ba na cho 100 years ta shi there is a ying cho bai dan ye sana sa zang ba yang ma himala cho atana hilai san thingala so God is gracious to us so isa apamte limila ate noha chichan na poisa up that sram he's still gracious to us and he is patient with us isan tholam thing atparti turti mahala afa amores halani khabila chuzarti nerzarti ni side yo chomani khangla isa you ako isa ta chang ba you no ma ba you la akabo ke ko shuba ba la ba punishment je ba azure sa chare tani tsang ba la khatoi arang cho isa ni dang he is always patient with us and he doesn't want any of us to suffer, any of us to perish eternal hell la machanga ba mamimila machang sonya bana zang bana joisa le di sa ying tu ying re khara du sa mani ning cho ne yang lang ro no ma no pa khala zang bana le di isa tu ying re atane that is his grace, God's amazing grace as is anangure ki ba tsang ba yo grace tsang ba yo achoma hikuna his grace allowed us a chance to repent ani me anonga tsang ba yo achoma khuna tu isa kyang chance choba isa repent sana ba isa manila na ko tsang ba yo grace na tu the grace of our Lord Jesus Christ accept us rather than rejecting us. Isa chame ko pang isa kyang reject ma cha tani apil sungrang ba Jesu Christ yo achoma kuna le isa kyang accept cha choba. Isa khati khadoi amani ne chingna lenye. Ko his grace save us through faith in Jesus. As that kyang ni chi sorry. Ko sara Jesu Christ cha yuchi ne hiba achoma hiba grace receive saro ningla yang la arden ning dang te. Ko cha ba heaven la machanga ba ningla yang la Jesu Christ na ke userdik ning dang ali charo nam na lero ha cha pala zato chinong ba linong ba cha arden ning dang to le na. Achana the grace it's all about God's grace. It's all about tsang ba yo amazing grace lile. 1 Corinthians 3 la juzara ani na chi jana ki ne yoko. Eba apostle Paul ne yo choba. Ta tsang ba achomang khu itulro hatsali le ba. Eba be khala tinghala apostle Paul abi Jesu Christ mashire de. Abi kha to be ni tsara ma he was criminal. Abi murder char licho abi khat to be ni tsara ma cha licho tani ko de Jesu Christ shire cho. Hazada de Jesu Christ khachobo khala. Jesu Christ khachobo khala abi je khat to be na transform chajo. Adel atulana anyalana atukang chojo kat to be na transform chajo ko apitza Christ Jesu Christ yo messenger katusana apikyang adela tsunga ba Jesu Christ na apikyang appoint chajo apikyang send out chajo ko achana apostle Paul ne yo bacha api ate tulro hajri apamcha Jesu Christ choma khunalile Jesu Christ choma apite malena apina Christian ri to de chamche chamlo sa sorza tsunga ba tasi Jesu Christ tasi na apikyang sa sono ba tani still den apeto ni chara ambacha chane abikyang malang bejepo abikyang tsungang ba yo chomang khuna abikyang akang riki yo pachu ba ni da apostle Paul ne yo chobai san ngore ko apostle Paul na appeal letter a tungla
hatsana api per kyashang bamnya api kyashang ma pamre api arang yokula rang yok panye sala api na sheti thatu thore thatu thora jisu krisa yo achomang narapum te ling greetings lami le tapi na chapa grace mention sana jurse utility can encourage sana ajurse api na muchitu mucho ko de api arang yokula chawre sa janga ba yu sopono arang kula neo chede api na api sheti khu na jurse utility can chachi na jurse mucho ba ilai sana ngore ko sa ko tsang baryo achoma jisu krisayo achoma johan chidiki ara anyela na thai ko to ta thing na ba khanzala me kyungor khatuna jisu krisayo achoma ngucho isan ngure hila jisu krisa chapter 7 John chapter 7 dan isan thingala juhudarati hajoisa ara 21 years and above athirati sa khangla joisa le tario fees atungte hirila ara bana zere chaba khangla jisu krisa bana jerusalem la liyate le ti hajoisa amabuku makang masha ate authority rabai putsrati authority na changang bar authority yura authority na ro aran na changang bar yo amai achong lapcho using alang thre chuyuno tonung haja cha na joisa lipa pe kha khadola nyang khatu hajoisa jisu kusana amabuku amanya bapo sati le ya cho hajoba khang api pampo apine to na yate pharisee ko desa langdarti authority hirina religious leaders tina there's hungar to khatu thana sati bite ja noro bakhala there's jisu kusate yocho iba hungar hi apina kana khon yate irna rangchwe bakhala noro cho acho cha mosa using aichnala sar nakna yaro sar ta amachang uchro archa lungna kingsan mo bo yurcha nana su tuyoro bakhala jisu kusate yocho ajada de jisu kusana apamchilana yamusuna alila choba po apina ali sungsungna cha akhina da thana ya cho akhina tha ya cho apina arana choya ba cha mayu chicho kyo apina alila cha thano ti ki cho tani arana apite cha cho question tsingting jo ajada jisu kusana tsingma suna ara thengpo khala arde yo ba yu cha la yo ba cha nar yo la sanasa amani mashat ta thingcho cho sa narayula sa amani akangla amani mashat pa thingcho apya ko lung thobo kyungo de khangja king bokhala yucho yobo apin na thali allah pamcho allah pamba ali sungsung la ja na tha na ya cho azna zui yobo khang la ja pina tha na ya de hilai azngda choboni sa khyani che so ba cha ara ha cha ba amalung la elders ti ko ashielung ti senior citizen ti hajri akho na napa khana ar khatu na kyungot be kyangsa lung na making bo khana khat na chi khang pe cherba apam chi khang be cho hajba khana jisu kusana chungma su na choisa hajba khana chungma su na thinde kyungot to apimaling aya she da ya cho kyungot cha aya she ya cho cha jisu kusan kyungot be chung thang cho hang khalo apar khade chi khang cho apar khalo de adila apam chi khang be cho apimaling cha cho bo yo cho acho chila isana thingkhala apakene yocho apadungba sanase ima malangcha kharna na khyang malangcha choma bakhala chungdi cho tanye sanase ikhyang mamalangcha bakhala khungda ton yocho hazada ji jisu kusan yocho innocent na khyang mamalangcha re wang ta hikotina amani tapichi ezai hikotina amani tapichi NKJV la thinghala go and sin no more bakhala za yocho isana ngure jisu kusan yoba atana hila thingte hiba jisu krisa yo anye meano achoma cha hiba kyungor na samucho ko hi arana robot la mosa using ebo bibiro roba tani sala azingda chola khode isana thingna azingda chola livira shiti ko de se deuteronomy la hezala cho se chi jana yona lele Leviticus chapter 2 ko de se Deuteronomy chapter 22 hazela chi jana yona lele verse 22 la ni tsara khara ajosa am hero du nakna muchiya khla atheba sa kyungota sa noro pa anyting na lung ne kingsan ba mosa using la cha dalile tani arna kyungot tu cha rang noro cho atheba cha khate chi cho atheba cha ba sin la malima ta atheba cha achana atheba cha hiri religious leaders tina atele verse 4 like something khala hipa yo jisuksa rangno ba akhona ra plan cha cho ara set up cha cho akhona
rang nong ba Jesu Christa kyang malang rang nong ba ne dang akuna set up chaba arna cha ba thi ba cha no ve kyung de akang chanyang so ma kim de so ba athi ba zala ma do ro ta kyung de no ro cho a cha khatu a cha ne amani nak na khang ya ha chu sa sar nak na khang yo mo sa using ai chna lung ne king se no ba kyung ba to sa athi ba sa no ro no ba ta ni athi ba cha ma no ro cho ko cha da de Jesu Christa na hila kyung be kyang a bio a choma cha zo mi sha cha cho tuno kha Jesu Christa cha mani ri kyang a chomang ngeche amani la ne le chinong ba hero choma apila mapse no ba ro cho ba ma mani ri sa sono ba ro cho ba ma a cha ne Jesu Christa a chomang hila kyung go to na mu cho ba hila sa ngure isa akang la khatu khabilam thing the isa apam na chur sa knowingly unknowingly mathe po khama khala mathe ko na sa atong bi sana isa family la hazur sa isa your loved ones di kyang sala ni sa atong bi disgrace hare isa na khabilam thing the khala ma khala tur na sala ni chuzar kyang disgrace haba mar ka cham hero ka chakang mi na tebo great acham hero cha A+ hero no ba matu ba first hanu ba matu top choro no ba matu ba there is disgrace haba hang khabile sa ni jar khar kyang la chur sa siblings kala chang ma khale sa chutu chen ka la chang khabila pareyo past life cha trobi ba khana adela apikhang disgrace haba apu ba kyang disgrace haba a chur is thare ta chungrang ba yun yo ba cha isa akang la cha ba cha chungrang ba na ma khinyare achana ni jar kyang adela disgrace hanu ma pe chungrang ba yo achoma grace na khata Jesu Christa China amakang no cho choi par kyang cha chur sa achoma cha musong ba khana isa na ni chuno tuno khangla isa no khode chungang ba de malang ning choro cha da de chungang ba na amakang na chur sa na kyang malang be chi bo chungang ba yo achomang khuna ichimi chungang ba chur khatu chana chur sa akhirang la yo bar cha ha cha ba ni jar khatu kyang apio past life apio history a hi tropi pa khana isa na ar kyang asham chano tuno khang isa ne disgrace had ar kyang nyamra pa ar kyang ashak chara pa achana ha cha ba isa yo saing kang le isa akang la pukhila male nong khadang atong te lile shomlang sa isa zero pomerti utility hiri pharisee ti roi hiri elders ti ri leaders ti ro nami lung tropi pa khana permani tu yang chi kingnong ba ro pomra ma lung chan na khala bi ba cha tho cha si yo pa tuno kha isa pam mani to lile sa ma sa male chungrang ba yun yo chori isa apam lang khatu mani lang khatu la chi mere cho mere mu chi mere ti to lile amani to lile achana cha ba lung cha tropi ko chungrang ba yo achomang Jesu Christa China amagang achomang ngo ba cha achomang cha ngusong nakuram te ne shangar te acha ba achomang cha ngusong chungrang ba yo achomang le sa apam kyang chur se chungrang ba na chur se yok pa chale equally chungrang ba yo achomang sa pam kyang yok pa chale alre cha ate king ra ar kyang pa ba cha yok pa chano ba chama ta isa apam kyang sa ko ai lamra alre male azira azara male akira amakira male apam kyang chungrang ba yo achomang sa ko tu achur se yok pa chale azana shomalang tine isa lung isa khela pi ba cha tropi no na isa na per kyang disgrace ha ba cha ba saing kan le amacha per kyang shame cha ba pikhapum la permangulang choche ba chai pamja chungang ba chingti chungang mana ba khachoche ba khat lile achre pam isana pechanong makapno achana the creator of the universe the savior of the world loves you katoya kanya no hallelujah ni alde tripung chungang ba na ne khyang mai le ko tur na khapi le sa khyang disgrace hanong ko le sharma yar na disgrace hanong ko le mal channel na chuzar na achre disgrace hanong ko le tanye the creator of universe, the savior of the world still loves you. We are not loved because we are good. Isa has a creator ni isa kyang mai ba isa cha chun mai chu ba ma. Tanye, but we are loved because he is good. Apila acha chungrang cha chu kun ne kyang mai chu no na. Hadzalile. Hadzna chungrang ba yo amai hi che sa pam khan ni dang available lile sara chungrang ba shantan na mani ning churo sara chungrang ba shantan mani ning choba Jesu Christa khe churo ara pam dina thang chi na phulu na za chungrang ba yo choma cha achur se yok pa chana lile isa ashiblung shomalang zero na lerti de na atazana isa pam de
차강강 리노로데 증앙바요 아니 메용농 아초마 나강라 카다오 너르구티라 카다 무치초 버강라 요 팅나나 아밤르데 조니노 랑빠빠빠빠빠라 증앙바요 초모라 노로바 조니노 2 Corinthians chapter 12 verse 1 la yuchiba my grace is sufficient for you for my power is made perfect in weakness that you nalile asa sumbaze ta semzela 증앙바요 따세자 really sudile John Newton is abam na mathinaliba John Newton he accounting kanla he api the cut to be the famous nizar katulile api he was a slave trader katu sajo go at this slave trading ship la api captain sa sana cho api life story ko de thina api azate ata cha kadang godly mother katu sana le cho chungamba mathiba chungamba chungta pa ata ka sajo tani api azate na ata so be cho atwa sobebo auna atela nita asi hyona roko azaba khanala apiatela akikya chalde bo khanala azorsa awusa zorsa malipebo apiatela apina awuyo shippa zorsa thingino kancho ta hipa nitsare hi kode san thina api 1700 be khala zorsa kadang zorsa ninkhung amachang uchbala sa aninkhung khatu chana zorsa pisalicho africa la navano nitsardi rang opino human trafficker khadro ship la zorsa no bano ara kan chanyang janong zorsa amachang uchnong zobo hibe inung nitsarja zorsa chana le pa nitsar khatu chacho tani mong khatu chang ba jisu khrisa yo achoma na hi pa nitsar hi rangcho ko jisu khrisa achoma na hi pa nitsar hi rangte apia kangla ani menong jisu khrisa yo amaiza apina mathecho jisu khrisa achoma za apina tes hadingcho zu tingcho hazaba khala hiba nitsare hina api kanga tele 82 years that chaji de api atela sanung cha pi kharo chite apina yo ba cha yo memory pamtela changkhang ji yale memory mali ji yale tanye in a langanye in a manage kore langanye two things I still remember in a lamkele ko hazaba za to khala I'm a great sinner and Jesus Christ is a great savior bokhala apina zursi yuchoba ko hipa nitsare hina azana tsungang ba yo God's amazing grace apekang la zursa tsungang ba nang uchiba hazani dang apina zursa key trachecho ko first key apyo title za faith ibuchacho faith zabakala stanza thorochana chacho azabagang khaliko kala zabay key title za amazing grace bokhala chanya atesana stanza maya bichina chaya ba cha first pentatonic scale na apina 6 stanza kalam na chursa thacho aje isana hiba nichar hi uk san ngore ko hiba nichar hi abikha tupina apicha chursa nichar amacha nichar mapsira nichar khasira tanyesala chungang ba jisu khrisa yo achomang cha apina chu thingpo maya thampo khala la apina amazing grace how sweet the sound that saved a wretch like me bokhala church yu choba apina stanza 5 6 la thingkhala alimila nichario isamasi lono ko nichario shuhi afahi alikana spa so tino tanye ikham chopon chungrang bala lete yue bo apina chachoba limila hiba world hi snow ade ikyo shina na gangzino changkang zino tanye chungrang ba ina jisuksa khe ramir ha chapa lady ni dang yue bo khala hiba nichar na yuchu shomalang rom isa pumna zurza zungang bar jingde sa mokrang nong ko isa zungang bar jingde tang kinang kinong na isa pum nak zai manong isa khara kuno ti chang ma la tur ti chang zungang bar China zurza ila forgiveness ngubung chuna bo dao chana lama shomalang rong zungang ba de isa ta se ma mani tu do ha ba isa na zungang ba de ning chuno ko zungang bar China forgiveness ha ba se kechong receive his forgiveness receive his grace and then walk in that grace ko 2025 la chungang ba yo achomang la isa matang na bano ko isa na khamdano ba khatu do not disgrace people but to grace them with the same grace that we receive from Jesus Christ. That is God's amazing grace. Look at people not with condemning eyes but with gracious eyes. Na atana zungrang ba de shomlang ikhang trong zungrang ba ni char in ipu ipekya khatai na mairo ha chakyo ina apar sa mainong ko aparty sa chomano po yo ni sama chang tang kinang kinong hila isa
Reverend Pastor ko associate pastor na anya kya request sare pulpit lang karo nung ba anya pulpit lang karo nung ko isa ma chana tsang ba denan tuyo nyero yo na so sa tangkita na keno 2025 tsang ba achomang la isa tsina banong isa bam na banong atana ira na pulpit staff ti na pa khana tsang ba achomang la isa ma tang na banong isa ma chang tangkita keno ko achangkala isa Reverend Pastor yo la amen san ma chang tangkita sare